tia le ngota ua pota sono ya oi tupuna ngai o te ole inane I e fia faa Europa e nau ya e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no to tupulanga o Sāmoa o te ole ai inane sili au tupelo tiute pe te alu inu mama o poso o se mea Manatua e taua o Tamatua o laua mi o lelei ia whaile a mao sei tau fi mauna wanganu ia whaile a mauna o e tupulangai o te ole inane I e fia faa Europa e nauna ia e mawale poto sili awane ia oa ona ono aia sili no to no uatunu Sāmoa ia tautuana le tau o lau tapua inga I le ainga o Yesu o le ala upumoni Aluno. O lo e whawhonga mai pēi le tautua le sifonga la mua nei taimi o le afiafi wa tātonu lava le tūlai whā. Ia nau whawhonga le atinu I le toi whaasalawina o tātou talafau o le nei afiafi. Ia pe ona tāpinaina e le tamaitai ia na whaasolo mtara mai Sāmoa. Tuna mai e sunga ia tāse Salam. Sam, ia lau tātou o mai le pokalai muli muli ia e pe ona masani ai ia e inisio vai aso o le pokalame o Pesepesega mo Tagata Matutua. Ia mali tātou whaili le ramua sound. Ia leo o tau mai mua mai ai ia ilungo tātou ala ata. Ia na ona whaamnata tupea mana ia alu tango e whaasola tātou Facebook. Ia mai mua e wa inga maupaanga. Ia meisi lātou e muni taipere ni tautua. Tālo fo le lima ia ona mai ale o le tātou proklame o Pesepesega mo Tagata Matutua. Ia pe ona tau sisina mai le tātou whaili na. Le whionga le lipule a whamasanga te aru molesi. Ia le whionga ia wafusuanga whaafitai Saranoa. Ia o le sunga ia remia tapu manaia. Ia le ofu lanu mea mata le nā ma le pāti e sab. Ia ma ana whaasolo. Ia ma savina kasiano o le tātou ka tāu kulele fo le nā. Ia o le tātou pese o le amatai le tātou proklame. Ia o le atu le whaili.
Sāmoa matalasi ia ua tatala tua i le tātou proklame o Pesepesega mo Tagata Matutua whaafeiloi matoe whaatalawhatu i matua tausi tonu ainga o mauta ngase mauta o Tagata Matutua ia mai sei lātou o lo ngā lua i no fuanga nā patalofa foi e le au kuka lea fiafi misalo na ua tele na manava ngā luenga ua tu ua foi ma o ngā whanau ia utaunu i ainga ia ki runga leitio tasi ono tesi ma le tasi whamo ia pe ki le TV la po na ia mata o mai le ainga ia mai se na va na matua ia o fanga solo ai ia kuka o le fiafi ia mai prasa kuka le mo le o fainga luenga wa tau foi on mana ia ni kuka mo ila te ia sama nga lue fainga tanga luenga sa nga lue le yaso ia la fanga solo pel tato proclame ia fatalo fat foi le hospital le tato tau tuo lo nga lue mai ini sol tato fainga luenga sunga mari fai valu ia mari sunga tu foi fiso ia mari tato o fainga luenga in nei time o le fiafi ia le pese o le aso ai ia le atua tu lava faili ia o tato Pesepesega ia mfanga solo mai tato fa fianga ia Pesepesega le fiafi Sāmoa ma popo mai o le pese le sunga ia vania toloa ia lea ua tu suina le tātou whaile le laumo sound e ne vaenga o tātou pokalame o Pesepesega mo Tagata Matutua ia toi whawhiloi mtoi whatalawhatu pe a whapea nai whatu a maua mai le tātou pokalame nei o Pesepesega mo Tagata Matutua e le ngātai tonu ainga ia whapea fo ilau ngā luenga o e nau e alu te sifi le fiafi le na amata lau sifi le tolu ia maua i pere ki o lau leitio ia po o lau Facebook, po lau YouTube ia te mai mua mai ia ma whawhaingo fia ufo o ngā luenga pe e whaafonga mai ia i tātou Pesepesega nei taimi o le fiafi ia o le pese nā le maa popo mai ia tātou iau kilani ia maa popo ane le tātou taalonga le nā le whaiunga le vaiaso ia i le fiafi o le sānei le tātou taalonga le toa Sāmoa ia ma le kiwi a New Zealand taalonga le liki ia maa popo ane ia i nā i Mount Smart Stadium i nā iau kilani ia o le mama o atu mātou Wellington ia na whapeo o i nei Wellington le tupu le taalonga ia e tumu fo i mātou ia ma popo ane la ina i le whaiunga le vaiaso ia i le asa nei pe a umamai lotu mtonai ia o le pese la so ai le o toe ua se fultolo minuti te nei le tulai wha ia o le manutangie ia o tau ila fo i leo vai atu le tu mai le manulunga i ia pei fōringa o le tangtangi mai i le tātou whaili ia o fia pese le tātou whaili Be
manu tangie ia au momomo ala uloto lo whaalongo tole ta umai malo ingo le pese ia mese lava le vaenga na ne whai mai ai le laina le na we ta sie ta fia alu ne iai ia ma lo lava le whawhonga fo tātou tunu ma le mai tātou proklame o Pesepesega mo Tagata Matutua ia ole a whaasolo pea ia ole a whala ititi a lau tala noari tasi a la whaatele a tātou pese ia ole a uausi lava le whawhonga ma le mai le tātou tunu ia nau toi whamanatu atu pea ta alonga le toa Sāmoa ole a fwoi tani malo i au ki lani e lua tātou au e le ngata o le whetu Sāmoa e le tupao ta maitai ia ta alu fwoi ma le au o le kiwi New Zealand ea ma le toa Sāmoa e ta alu fwoi ma le kiwi le tupao o ri o le winga e lua tātou au o le talongo mua i le vao le whetua Sāmoa ma le kiwi fans o le tolu lima ia po o le toe lua se fulu ma le 5 minute lua se fulu 5 minute i le tūlai wha i le fiafi o le sa i ona solo le ma le talongo muli le vao le toa Sāmoa ma le kiwi i le 1 minute le 5 minute te ai le tūlai ono i le fiafi lona winga e lua le talonga ea anga i le tātou tinu e tapo ia ma langolango le tātou auna e lua le whetu Sāmoa ia ma le toa Sāmoa ia i le tūlanga o le leki. O lea ua 20 minute te aina i le tūlai wha ia o le atu atu i le tātou o whai pese ia po le tātou wha ili le laumo sound mo le tātou pese o le aso ai.
Sāmoa Sound, ia male tātou pese na o nofo le polonga, Sevelina, le ngona le pese. Ia na ia ulofa toi mo la to lo afia pe nei langona o le nei afiafi o le nofo polonga. Ia malefefe, ia maenga umfa pena. Ia ulofa toi foi mo la to sa tapa lolo sa mo lo fa fonga mai sa mo le taimi. Ia le pese na ulofa toi mo to malava. Ia mai se tātou atu no mafuta mai no tātou penga te whailangi. Wa se atu tātou taimi i le 2 minute te ai nei le wha. Ia le awha uina pēr tātou pese o le aso ai. Sei Oriana. Ia tau ane sau Sei Oriana. Ia mai la ala ai tuole mkuka. Ia e whairi me ai o le fiafi. Yo
iana e na ua toi lua se fulu iwa minuti na tale o le lima mai ale tātou proklame o Pesepesega mo Tagata Matutua. Ia ole a whaile tātou malolonga ia mo le toris fulu se kone ia ona toi taliu mai lea toi whauina tātou proklame ia se i ole me whai se vai ale tātou whaili ia ua ngā fo le tātou proklame nei leo o tau sila mai ia i le tātou o whai ngā luenga ale si ufonga lau me Wellington o le au whai ngā luenga nei e tale nia umatangata e whai o le whaasara lau o le whai news ia le wha ua se mai i le whaili ale lau mua saun na lau tau sila mai ia le tātou o whai ngā luenga ia o le isi pito atu leo le tātou o fisa ia o lo ngā lu mai nisi o le auso le sunga atu fue fiso ia ma le sunga a mari whai walu ia ua alfa foi no masino le tātou proklame ia alela mai foi tātou malolonga mo le minute ia ona toi whauina i leo le tātou proklame Pesepesega mo Tagata Matutua. Auli mai o maua pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu sa walai o na le maua se unga O loto le tutu sa walai o na le maua se unga Wai e le poe wana upu e se ina dia oe Mana o iai le loto ai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo salo Olo alo e te le tautala i le sao Olo alo e te le tautala i le sao Se a e le pona wala i ona li ua le alofa Fai mai wai musi a ita o le fui vine e ona Fai mai wai musi a ita o le fui vine e ona Sa wia tau Tai vai ne yo Peta te no fo Ile malie o si o loto Awane i eto e ma salo funa Pete tali tonu pe ata sola i maunga Wai e le tama wana upu e se la utau sala Vai le tino mama lingi ai o loi mata Vai le tino mama lingi ai o loi mata Aoi o le langi wa whenga solo ai I matangi Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati Wale ai o se ua e to ulu I le nuna mati Sa wia tau Tai vai ne yo Peta te no fo Ile malie o si o loto Awane I eto e ma Salo funa Pete tali tonu pe ata sola I maunga Sa wia tau Tai vai ne yo Peta te no fo Ile malie o si o loto Awane I eto e ma Salo
salofuna Pe te tali tonu pe ata sosola I maunga Olo whawhau mai pēle e tautua nere si whonga lau mua ma le tātou pokalame o Pesepesega mo Tagata Matutua leo ua toe lua se fulu ma le 5 minuta na tā leo le 5 e mai ale tātou pokalame I le itulai 5 Ia le la se e atu le tātou whai pese mo le pese le asa oai ia le taimi o le tātou pokalame Le masina e wa ai e dungo le maunga
le maunga ea mai le ofepese le fetulima. Ia pe ona whaafonga mani taimi o le fiafi, Pesepesega mo Tagata Matutua. Ia sa o leia le laina muni muli o le ofepese lea. Ea e tau le langona se ai, pese mea se fia ai. Ia pe ai eise si e misi ulai malanga i Sāmoa. Ia o la tō umalawala lai malanga i Sāmoa e tu isi. Ia o langona e o i tātou. Ia mo i la tō i Sāmoa le sa tāpalolo. O lo i heil tātou ufisa ina i lalo vaia pe a fia feilo i a tā sesa lam sam. Ia te anga i ai, te whaatalofa i a tā sesa. Ia o nai tō hea loi leo tō whale. Ia pe a whapea ua umantal palolo. Ia o le a whakasolo pe a tātou Pesepesega. Mo le nea fiafi. Ina o tō e 15 minuta le tāle o le tū la e lima. O le pese o le aso ai. Ia o le tawa alanga le tupo Solomona.
e na ua to 10 minuti na tale o le tula e lima na i whamanatu lava le afiafi ma le whaingola vai aso. Ia manatua ia le tātou numera na o le healthline mo a inga e maise le taimi o le afiafi po le po. Ia e mena o mia ai ia le whale mai ia ona vili le o le ovaru se lau ona tasi ono ovaru se lau ona tasi ono ia wha amauane ia e wha ongae e tu a inga pe aise si e ngase le po ia e whengitao na o le whale mai. Ia mo ila tō le asa au ni whainga whaiva le afiafi ma le whaingo le vai aso wha amanatu pea ia le saonga le mu ia e maise tō se whaiva lava e tau ona ave ia se a o fuwhaola. Ia awar pui ngalo saonga le mu. Ia tō i ruan tātou pese ia ona mai ale o le tātou poklame ia o le pese o le aso ai ma le whaatawhiti fo i leo le tātou poklame. Sāmoa ea, tau tino mai. Ia Sāmoa ea, tau tino mai. Sāmoa ea, tau tino mai.
tautino atu o lela umal tātou proklame le o to e 5 minute na tāle o le 5 Sāmoa. Wa mai al tātou proklame o le nei a fiafi lela whamai atu ia o na tālo le pese munumune le tātou whaidi e whamai e nai le tātou tautua. Ia mole atu le whaaftai tere lava le tātou atinu. Ia tu sai o le tātou maftanga mai lava le asonga fua. Se ia pa ia mai le nei fo ia fiafi lela whamai e nai le au nanga ma le tautua. Sifonga lau mua le ngata ilunga le tasi o na tesi ma le tasi whamo. Ia whapea fo ilunga o tātou penga tawhailangi. Tai lau langolango, tai whaasoa, tai te talo, malo fo le tāpua i leo wai mo le manui ai le tātou tautua le nei a fiafi, ma le nei vai aso atoa. Whamalulu atu fo ia, wasala fo i le ngangana lau whainga aluenga, malu ave whale o tau whingalo, whaamangalo so mātou whale tonu. Aia manuia lava le anga iatu le whaingoa le nei vai aso le tātou atinu, manuia fo i le tāpua inga le tātou atinu, ia i le tāpua inga le tālonga le toa Sāmoa, ma le whetu Sāmoa, ia il fa ungol nei vai aso familia fo ile tu le tātou tapo inga tātou fte loa ile aso fua le vai aso fau ai mai le fionga le pule ma la fainga luenga le fonga la mua ma tau te fato fa so i fo le malo le tenu familia tele lava le tua ia i le nei fiafi fa so i fo ia le la fa mai atu le pese mon muli nei al tātou fa ili